Tere õhtust, korvpallisõbrad! Tänast pallkorvi saadet alustaks õnnitlusega meie parimale naiskorvpallurile Merike Andersonile, kes on kahe saate vahel tulnud Belgia meistriks. Kahjuks pole sama hästi läinud ühel meie parimal meeskorvpalluril Kristjan Kanguril ja tema jaoks on hooaeg lõppenud. FIBA Europe Cupil tuli finaalis leppida kaotusega ja Itaalia liiga põhiturniiri viimase vooru allajäämine ei võimaldanud seal playoffi pääseda. Aga nüüd tänaste teemade juurde. Eesti naiste meistriks tuli 1-1-8-2 Tallinn, alistades finaalis Tallinna ülikooli 3-0. Siim-Sander Vene võib uue hooaja eel klubi vahetada. Eesti meistriliiga finaalis kohtuvad tänavu Eesti liigas kaotuseta püsiv Kalev Cramo ja Balti liiga finalist Tartu Ülikool Rock. FIFA spordi staaride vabavisete rubriigist näitab täpselt viskekätt lavastaja ja näitleja Siim Maaten. Meie tänaseks stuudiokülaliseks on möödunud hooajal Rootsi meistriliigas mänginud Jaan Puidet. Tere õhtust! Tere! No võta veel kokku see möödunud hooaeg seal Rootsi meistriliigas, et jäite 9. esimesena playoffist välja. Jah, kahjuks jäime esimesena välja, jäime ühe võiduga saime selles mõttes, et üks võit ei puudu, et pääseda playoffi viimasena. Ja ütleme nii, et see üks võit oleks võinud tulla ilusasti nende nõrgemate satside vastu, kellelt me pähe saime, sest meil oli partikulid vigased ka. Mina ja Horvaatlane oli vähemalt, mina olin kuu aega audis ja Horvaatlane oli kuskil 3 kuud oli audis. Ja siis eks see, et kaks nagu nii-öelda põhitegijat oli puudu, selle arvelt ka kaotsime 2 mängu lisaajalt ja ühe mängu isegi olime 20-ga peale, see me ikkagi suutsime pähe saada sellel. Selles mõttes see juht on ka kindlasti natuke pettunud, et eesmärk ikkagi oli playoff. Eesmärk on muidugi playoffi saada, aga noh, nad said sellega, kui me kõik nagu mehed lõpuks saime kokku, et kui oli, kõik olid terved, siis nad nagu tegelikult noh, nägid ka, et oleks tegelikult see playoff oli nagu meie oma, mitte nagu nii-öelda Malbas oma, et me siiski suutsime nüüd nagu üle mängida ja samamoodi olid viimased mängud olid liigas, me, kui kõik terved olid, me kõik mängud ka võitsime. Ainult sõderteljalt vist saime ühe mängusena päeva. Aga tundub, et sinu mänguga jäädi seal rahule, et uut lepingut pakuti ja oledki tegelikult juba uueks hooajaks sama klubiga lepingu juba ära sõlminud, et said ka paremad tingimused. Jah, tingimused on paremad selles mõttes, et koht on sama, nüüd on tuttav, tead kui minna, treener on ka sama. Et seal nagu tuttavasse koht on ikka parem minna, kui sa kuskil uude peaksid minema. Et sellega kõiki nende asjadega harjumine ja nagu hooaja keskelgi oli, et poole hooaja pealt, kui siia Eestis tagasi tuli, siis oligi, et noh, tundsid, et ei ole päris nii hästi tehtud, kui nagu peaks olema, aga noh, hooaja lõpus läks nagu kõik hakkas paika jooksma ja hakkasid võidud tulema ja ma ei näinud küll põhjust mitte nagu alla kirjutada. Aga komplekteerimisega on siis seal varakult alustatud, et kas on juhtkonnaga juba olnud ka juttu, et millised on eesmärgid uueks hooajaks, kas lihtsalt liigasse püsima jääda, playoffi saada või isegi medalimängudel pääseda? Kõige suurem nagu ongi eesmärk on playoffidesse saada järgmine hooaeg. Et proovitakse nagu tagasi tuua nii palju mängijat, kui suudetakse. Peale minu on praegu veel 4 mängijat on alla kirjutanud lepingutele. Ja siis üritatakse veel Horvaatlast ja meie tagamängijad samamoodi, et nad ka lepingule järsku alla kirjutavad suve alguses, et oleks nagu sama, tuumik oleks põhimõtteliselt sama koos, et ei oleks nii palju muutusi. No, loodame, et kõik läheb nii nagu soovitakse ja meie teeme nüüd lühikese pausi ja vaatame, kuidas lõppes Eesti naiste meistriliiga hooaeg. Aprilikuu viimastel päevadel toimusid naiste korvpalli meistriliigas viimased finaalseeria kohtumised Tallinna Ülikooli ja 1-1-8-2 Tallinna vahel. 3 võiduni peetavas finaalseerias piisas seekord 3 kohtumisest. 1-1-8-2 Tallinn suutis Audentese kodusaalis kinnustada seeria võitudega 3-0. Kui kahel eelmisel hooajal on Tallinna Ülikool suutnud 1-1-8-2 vastus finaalseeria rohkem kui 3-mänguliseks vedada, siis seekord suutsid Howard Fryer juhendatavad meistritiitli kinnustada minimaalse ajakuluga. Kaotajate treener Janne Rits oli küll löödud, et tuli jälle kord finaalis alla jääda, kuid rahulolu pakkus asjaolu, et kaotati võideldes. Midagi sisse ei jäänud.
Vastane oli seekord lihtsalt parem. Üldse sellele seeriale, nagu ma ütlesin ka eelnevalt, et siis ega keegi ei uskunud, et me osutame mingitki vastupanu. Ja mul on hea meel, et tüdrukud astusid kaks sammu edasi. See aasta jäi veel see kolmas samm astumata, aga ma usun neisse ja küll ta tuleb. See, kes võibolla hooaja jooksul nii palju mängida ei saa, need mängijad tõusid pildile ja see oligi nagu hea. Et üks kõik, kes väljakule läks, see sai anda oma panuse nii rünnakul kui kaitses. Mängujuht Birgit Püüsunul oli mängu algus rabe. Tehti palju pallikaotusi ja vastane võitles iga palli pärast finaalile vääriliselt. Eks me teadsime, et kui me täna seda kolmandat võitu ära ei võta, et siis võib veel see seeria väga raskeks meie jaoks kujuneda. Ja vastastel oli selgu vastu seina, et ka nemad andsid endast maksimumi kindlasti täna. Et ma arvan, et mõlemalt poolt oli esialgu esimene poolega oli väga rabe ja selline keeruline mäng, aga lõpptulemusega on kõik rahul, ma arvan. Ja finaalid on ikka oma sellise õnguga, et siin ei ole vahet, mis need varasemad mängud on näidanud või kes kuidas. Et finaal siin on võrdne võrdsega, ma arvan. Peatreener Howard Fryer ootas rasket kohtumist ja ei olnud üllatunud, et pinge püsis kuni mängu lõpuni. Lõpuks me oleme tugevam. Müs maha nendele ka, et see ei olnud lihtne, see oli raske. Muidugi see näitas, et oli 3-0, aga ei olnud lihtne. Kõik mängud oli raske, aga me oleme lihtsalt tugevam. Neil on ka häid mängijad, aga lihtsalt meil on rohkem, natukene rohkem kogimus. Birgi Püü, Laina, Mailis, aga mul on hea meel, et me lõpetasime hooaeg positiivsete emotsioonidega ja see ei olnud raske, aga mul on hea meel, see oli pikk hooaeg. Pronksmedaalid võitis seekord Tartu Ülikool Kalev, kes alistas mängudega 2-1 Audente spordigümnaasium noortekoondise. Eesti korvpalli toetab Unibet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Me jätkame vestlust stuudiost. Jaan, liitusid rahvusvahelise üliõpilasliiga Final Fouriks TTÜ-ga ja teil õnnestus seega võita, et kui prestiižseks seda liigat pead või kuidas seda taset seal hindad, et mängisid seal tegelikult ju ka hooaja alguses enne Rootsi siirdumist? Jah, alguses kui mängisin, siis olid nagu nõrgemad vastused. Final Fouris tulid muidugi, läks kohe kindlalt läks paremaks sellega. Et meie tulipõline vastan Moskva ülikool tuli meile vastu ja viimane Läti ülikooli, kellega oli väga punktiline oli mäng, aga endal nagu niukest tunnet ei olnud, et peaks selle mängu kaotama või midagi niukest oleks. Et see ka ikkagi, ütleme, tase oligi selline, et kui te ei oleks võitnud, siis sa võiks öelda, siis et oleks võinud öelda, et oleks võibolla pettumus olnud. Endale kindlalt, võrreldes seda, mis sinna auhind anti, et sinna Euroliigat ikka tahaks vaatama minna. Aga osad mängud tulid ja võitsid nagu päris pikalt said selle võidu kätte ja ei olnud nagu nii, et sa peaksid kogu aeg pingutama. Ma ei saa öelda, et pingutama, aga just, et oleks nagu nii suur oleks, et vastane sind üle mängiks või pressiks või midagi niukest oleks. Alati oli nagu see, et sul oli mäng kontrolli all ja et see käest ei läinud. Aga kui rääkida nüüd sinu enda tasemest, et mis sa arvad, kas see Rootsi meistriliiga on nüüd see, kus tahaksid mängida võibolla seal tugevamasse klubisse pääseda või peaks see ikkagi olema nüüd hüppelauaks võibolla siis ülejärgmiseks hooajaks või miks mitte ka kuskil hooaja sees edasi suuremasse liigasse klubisse? Eks ma ikka loodan seda, et see on selles mõttes, et täiesti teine liiga, natuke suurem liiga, rohkem nagu tähelepanu saab see liiga ka, et sealt nagu kui on võimalik see samm edasi teha, siis ikka nagu proovib. Selle nimel nagu näeb praegu vaeva ka, et saaks nagu kuskile paremasse liigasse edasi minna. Või siis seal näiteks sinna esimeste klubide hulka nende võistkonna nimekirja saada oleks ka juba väga hea. Nad mängivad ka eurosarja ja see on nagu, ma arvan, et tuleb karjäärile kasuks. Aga kas mõtled natukene ka nüüd suve eel ka koondise peale, et loodad kutse saada või millised on sinu mõtted selles valas? Eks ma ikka loodan kutset saada. Siia maani pole veel tulnud. Aga eks kui aeg läbi saab, siis eks peatreener ja abitreenerid otsustavad, keda nad valivad koondisesse ja keda ei vali. Et siis teeb nagu siis teeb oma plaanid suvel, kui jääb välja, siis saab rohkem füüsilisele keskenduda ja kui peaks kutsuma, siis teed koondisega kaasa.
No selge, loodame, et sul ikkagi koondise uks vähemalt ühel hetkel avaneb. Meie räägime nüüd aga ühest Eesti koondise liidrist, Siim-Sander Venest. Eesti koondislase Siim-Sander Vene järjekordne hooaeg Kaunase Žalgirise särgis hakkab lõpule jõudma. Euroliigas jõuti tänavu 16 parema hulka, kuid vahegrupis koguti vaid kaks võitu. Vene mängis tänavu Euroliigas rekordilised 20 mängu ning kuulus ühes kohtumises ka põhiviisikusse. Statistilised näitajad jäid aga tagasihoidlikuks. Keskmiselt 12 mänguminutiga sai eestlane kirja 3,3 punkti ja 1,6 lauapalli. Algul oli jama see, et kohe sai vigastada ja... Enda poole pealt nagu, et kohe sai seal vigastuse, kohe paar mängu vahele ja siis nagu, natuke liiga vara sai alustatud pool läbi valuga ja eks ta siis vähe jama oli, aga noh, jah, selles mõttes rääneid mängudest nagu sai mängida kõikides mängudes, et noh, osades mängudes lihtsalt oli roll vähe väiksem ja osades vähe suurem, et vahepeal treener või vahetis ja suuk oli. Et tõepoolest hooaja keskel Šarūnas Jasikevičius võttis siis ohjad üle, et kas see tõi ka mingid muutusi üldse võistkonnal mänguliselt ja ka sinu rollis? Eks ta ikka tõi jah, nii võistkonnale kui endale. Et, no, enne ma olin nagu suuke... Eelmise treeneriga oli 3-4 rohkem, siis temaga muutus nagu kindlasti neljaks. Noh, nelja peal nagu on kolm meest, nagu, et seal konkurents on päris tihe ja no, päris tihti nagu olenes lihtsalt vastastest, et kelle vastu mängime. Oligi sellepärast nagu mõned mängud selle ideid vähe lühikesem aja peal. Leedu liigas võitis Žalgiris tänavu põhiturniiri Vilniuse Lietuvas Ritase ja Klaipeda Neptuna sees. Playoffide esimeses ringis alistati Pieno Švaikštes kindlalt mängudega 3-0. Viimases mängus Venelt 13 minutiga 100% tabavusega 7 punkti ja 4 lauapalli. Poolfinaalis minnakse vastamisi Utena Juventusega. Praegu oleme laagrist inimesi vormi, et vormi peaks ikka saama, eks siis... Sõltuvalt vastasist ja sõltuvalt mängudest, eks siis ole näha palju ja kas mängu saab. Järgmise hooaja peale Vene veel eriti ei mõtle, kuid soovib, et tema roll praeguses või uues klubis kindlasti kasvaks. Mis siin väga ikka mõelda on, et kus jalgust pakkumised tulevad, siis nagu saab hakata mõelda, mis enne ei ole nagu midagi mõelda ja... Ega siin hooaja lõpus nüüd keegi väga ei tee, et kas nad ikka enamus nagu suvel hakkavad liikuma, et need infod ja need asjad. Praegu nagu sellega mu pead vajavad väga ei ole mõtet, et eks siis suvel näha. Aga selles mõttes suur soov ikka on, et sinu roll, ütleme, ükskõik mis võistkonnas siis oleks ikkagi suurem. Jah, seda ikka tahaks, jah. Ajakiri basketball. Vormista aastatellimus www.tellimine.ee. Enne tänast saadet tuli Facebooki lehel jagada meie saate reklaami ning selle eest lubasime auhinnaks ajakirja Basketball 6 kuu tellimuse. Võitja loosimegi kohe välja. Palun, Jaan, võta siis siit korvist üks nimi ja võitja on Neeme Esko. Palju õnne Neemele ja võtke meiega palun Facebooki privaatsõnumi kaudu ka kohe ühendust. Me jätkame Eesti liiga medalimängudega, aga enne küsiks Jaan, mis arvad, kuidas medalimängud siis lõppeda võiksid, millised oleksid sinu panused finaalseerias ja ka pronksiseerias? Finaalseerias ma panustaksin, ma arvan, et kraama peale. Kuigi rohke jätis ka muidugi hea mulje, aga arvan, et millegi pärast kraama suudab selle ära võtta. Ma ei oska öelda, mis võit, kuidas need, kas jääb 4-2 või 4-3, seda ma ei tea, aga ma arvan, et kraama ikka lõpuks tuleb Eesti meistriks. Ja pronksiseerial see on jälle on väga raske selles mõttes nagu ühe poolt, teise poolt olla, aga ma arvan, et kuus ma saab oma teise kolmanda koha uuesti kätte. Et nende, nii kuidas nemad nagu mängisid
Krahmo vastu ja kui palju neil tahtejõud oli, et ma arvan, et Rapla võidub kolmanda koha. Aga vaatame, mida arvavad sellest klubide peatreenerid. Nädalavahetusel lõppesid Alexela korvpalli meistriliigas poolfinaalid. Mõlemad seeriad lõppesid mängudega 3-0. Tartu ülikool Rock oli kindlalt üle Tallinna ülikool Kalevist ja Rapla avisel tuli PC Kalev Cramo paremust tunnistada. Esimesena lunastas finaali pääsme Taaralinna võistkond. Selles paaris ei lasknud Tartu seisuse kohaselt ennast üllatada. Kõik mängud möödusid Rocki dikteerimisel. Põnevust jätkus mängudes enamasti ainult esimeseks poolajaks, pärast seda mandi paremus maksma. Seeria esimeses kohtumises Rocki kodusaalis said võõrustajad suure 92-76 võidu. Teine kohtumine Audentese spordihallis lõppes samuti Rocki suureskoorilise 97-74 võiduga. Kaotajate peatreener Kalle Klandorf oli juba pärast teist seeria mängu kindel, et tuleb hakata valmistuma pronksi seeriaks, kuna meeskondade taseme vahe on lihtsalt liiga suur. Kolmandas kohtumises suutis Kalev võita poolaja 46-43, kuid see oli ka kõik. Kolmanda veerandaja Rocki 14-2 vahespurt võitis Kalevlaste mänguisu. Lõppseis 92-76 Tartule. Mängudega 3-0 finaali Rock ja pronksi mängude Tallinna ülikool Kalev. No kui protokolli vaadata, siis laua võitlus, aga kogu meeskondliku mänguga jäime alla, et seal üksikuid elemente ongi raske välja tuua. Kõik näitajad on meil halvemad pallikaotused. Lauas oli enam vähem võrdne, aga nüüd on laua võitlus ja pallikaotused arv liialt suur, et võita. Klassi vahe on ja noh, kvaliteetsem meeskond on Rock tunduvalt kvaliteetsem, nii et me peame valmistuma hakkama kolmanda koha mängudeks. Rocki peatreener Gert Kullamäe oli oma hoolealustega rahul, kuid loodab, et finaalseeriaks saavad kõik mehed mängukõlbulikuks, kes poolfinaalist eemale jäid. Üldkokkuvõttes, kui sa võidad play-offis vastast suhtsid kindlalt lõpuresultaadiga, siis ei ole mõtet siin norida millegiga. Ma arvan, et me oleme päris okei mängu mänginud see seeria ja üldse veerandfinaalis ka. Kuidas ma ütlen, lühidalt öeldes ma arvan, me oleme mänguliselt paremad. Teises poolfinaalseeria esimeses mängus ei avis Rapla alla PC Kalev Cramole 84-74. Cramo poolt ei saanud kaasa teha nende mängujuht Sten Timmusok ja Mario Delash. Rapla poolelt jäi eemale Maurice Kemp. Mängu saatus otsustati kohtumise kolmandal veerandajal, kui Cramo ei teinud ühtegi pallikaotus ja kaitse hoiti Rapla tugeva pinge all. Teises kohtumises osutas Rapla juba tugevamat vastupanu ja alla jäädi tulemusega 83-78. Seeria kolmas kohtumine toimus jälle Saku Suurhallis. Selles mängus oli esimest korda tunda play-offidel omast pinget, kuna mäng läks lisaajale. Cramo küll domineeris mängu, kuid nagu Rapla peatreener Aivar Kuusma enne mängu sõnas, et tullakse võitma, siis võitlust võidu eest Rapla ka pakkus. Normaalajal mitu korda eksinud Rain Veidemann võttis mängu lisaaja otsustavatel hetkedel rasked visked enda peale ja ei eksinud. Lõpptulemus 80-77 Cramole. Kaotajate poolelt lisaajal mitu korvi visanud Martin Paasoja tunnustas vastaseid ja oli rahul, et mängu suudeti lisaaja näol võtta kõik, mis võimalik. Kalev oli lihtsalt parem meeskond täna. Kui juba lisaajale läheb, et siis siin on nii väikestes asjades kinni, et mille taas jäi, et see on raske öelda, aga et me üldse jõudsime siia selle tulime lõpus järgi ja saime ikkagi lisaaja kätte, et siin ei nagu nii vähe puudu, et no sellest on kahju, aga mis teha, nad olid seekord jälle paremad. 26 punktiga võitjate resultatiivsem Rain Veidemanni sõnul minnakse finaali ainult võidumõtetega. Playoffile omane mäng, et nägime lisaaja ka ära ja õnneks tuli võit meile. Pronksi seerias tuleb vastamise minna Tallinna ülikool Kaleviga, kellega põhihooajal olid tasavägised mängud ja võite kaotusi jätkus mõlemale võistkonnale. Põhihooajast meil on nendega väga tulised mängud kogu aeg olnud ja me läheme kindlasti võitma neid. Ma ei teagi, tuleb valmistada nüüd nende jaoks. Pronksi seeria mängud algavad käesoleva nädala reedel ning finaalid nädala pärast esmaspäeval. Nüüd läheb loosi FIFA spordi poolt välja pandud Spoldingu minikorvpall ja selle auhinna loosime välja kõikide meie Facebooki fännide vahel. Kõikidel lehtedel siin korvis on 25 nime, et Jaan ütle alustuseks üks number 1-25. Ma ütlen number 6 ja võtame. Nii. Siit selle lähe. Ja number 6, Danel Vihula. Palju õnne võitjale. Ja palun võtke meiega Facebooki privaatsõnumi teel ka ühendust. Aga aitäh, Jaan, stuudiosse tulemast ja edu uueks hooajaks siis Rootsi meistriliigas. Aitäh kutsumast ja on vaja. Aga meie jätkame nüüd saadet NBA-ga. Ookeani taguses korvpalliliigas NBA on jõutud konverentside poolfinaalideni. Idakonverentsis on juba koha finaalis taganud Cleveland Cavaliers, kes alistas Atlanta Hawksi mängudega 4-0. Toronto Raptorsi ning Miami Heati vahelises seerias on aga seis 2-1.
Raptorsi jaoks teeb aga seeria võitmise kindlasti keeruliseks nende keskmängija leedulase Joonas Valančiūnase vigastus kolmandas mängus, mis jätab ta eemale seeria lõpuni. Lääne konverentsis kaotas põhiturniiri võitja Golden State Warriors üllatuslikult ühe mängu Portland Trail Blazersi vastu, kuid juhib ikkagi seeriat 2-1. San Antonio Spursi ja Oklahoma City Thunderi vahel käib aga kõige kõvem andmine ja täna öösel viigistas Thunder seisu 2-2. Vaata Unibetis enam kui 30 000 võistluse tasuta otseülekannet. Unibet, mängijatelt mängijatele. Meie tänas saadet jääb lõpetama FIFA spordi staaride vabavisete rubriik ning FIFA sport paneb muuseas ka järgmises saates välja auhinna. Spoldingu T-särgi loosime välja kõikide meie fännide vahel, nii et liituge ikka meie Facebooki lehega. Infona kõikidele televaatajatele olgu öeldud ka see, et meie järgmine saade 23. mail jõuab eetrisse kell 22.35. Seniks aga pallkorvi! FIFA spordi staaride vabavisete rubriigis on meil täna külas meesterahvas. Ennast paneb proovile lavastaja ja näitleja Siim Maaten. Tere Siim! Tervist! No räägi, mis projektid siis hetkel käsil, millal ja kus sind järgmisena näha saab, kas taas kinolinal või teatrilaval? Kõigepealt saab mind näha sellel hooajal astun üles Padja klubis, teen rolli ja siin kevade jooksul lavastub ka või etendub ka minu lavastusarm. Siis Tallinnas olid etendused ja tulevad veel Tartus. Ning lisaks kirjutan praegu reisiraamatut, mis loodetavasti kevadel hiljemalt suve algusel välja tuleb, et oleks suvel midagi lugeda. No, reisinud oled sa ümber maailma tõesti väga palju, et on sul mõni huvitav seik võibolla korvpallisõbrale rääkida? Bangkokis oli väga põnev korvpalli mängida, kus mina jaoks oli nendele ikka väga, väga kummaline vastane minu nii-öelda Ida-Eurooplasest. Korvpalli harrastaja korvpallistiil oli pigem siuke jõuline ja tugev, kui seal välditi nii rünnakul kui kaitses igasugust kehalist nagu kontakti ja viskele ei mindud absoluutselt ennem kui oldi täiesti vaba üksinda korvi all, et see oli minu jaoks oli väga kummaline. Lisaks oli nendele kindlasti väga kummaline, kui palju ma keha või künarnukki andsin siis. Aga kindlasti olid seal, ütleme siis asiaatide keskel ka päris pikk, et tegelikult olen ka ise korra Filipiinidel sattunud korvpalliväljakule ja kui siin Eestis olen ikka tagamängija ja lühike mees korvpalliväljakul, siis seal olin kõigist peaaegu pikem. Kuna ma mängisin selliste poistega, nad olid must veidi nooremad, kes siis nii-öelda mängisid Bangkoki mingit kõrgemat liigat, siis ma ei olnud seal kindlasti kõige pikem. Ma olin üks pikemaid, aga teised mängijad olid ikkagi nii-öelda päris korvpallimängija mõõtu. Et ka neid leidub. Tõesti Filipiinidel, mis on väga kummaline riik, kus igas külas on olemas kaks kindlat asja. Üks on katoliklik kirik ja teine on korvpalliväljak, mis päeval on turg ja õhtul käivad meeletud lahingud. Et seal ka ma olen mänginud ja seal ma olin tõesti hiiglane. Aga millised on nüüd see sinu kokkupuuted korvpalliga? Oled kunagi käinud päris trennis või kui palju jälgid televiisorist? Korvpalli ma olen mänginud, ma julgen öelda, et 20 aastat umbes oma lühikesest elust ja enamasti ikkagi harrastaja tasemel. Mingi hetk võibolla lootsin, et äkki tõesti saab minust ka korvpalli mängija, aga elu sättis oma sammud nii, et seda minust ei saanud, aga ma olen aktiivne harrastaja olnud põhimõtteliselt kogu aeg teatrikooli ajal. Võibolla jäi natuke tahaplaanile, sest kooli ajal oli palju õppimist. Aga nüüd ma mängin harrastajate liigat nii Viljandimaal kui ka Helsingis. Et jõuad lausa iga nädal siis ikka treeningutele ka või mängule? Ma proovin, kuna ma praegu projekt on viinud mind Helsingisse, et ma töötan seal kodukontorist elukaaslane teeb siis filmiprojekti, et ma käin seal kaks korda nädalas korvpalli mängimas koos siis teiste välismaalastega Helsingis, et trennis on inimesed 20 erinevast riigist 4 erinevalt kontinendilt. No siis on igal juhul väga põnev kooslus, aga täna ootab siin tees 10 vabaviset, et
kui siis vaadata tagasi mängudele, treeningutele, mis sa arvate, palju sisse saad? Üle poole tahaks sisse saada, ma ei saa midagi lubada. Aga hakkame pihta. Teeme nii. No nii, jääst üks pingeda maad. See ei ole veel. Kolmest kaks. Kati on päris põrgel, 10-7, siis Jaanus Saks hetkel juhkumas. Neljast kaks, 50%. Ja 75, no on näha viske liigutusest, et on tegu korvpalli harrastajaga. See tegelikult ei oleks pidanud lugema, aga läks läbi. Nii, 7-5. 7-5, kolm viset, kõik paned sisse, oled uus liider. Ja 9-7. Nii, ja kas tuleb siit meie uus FIFA Spordi vabavisete rubriigi liide? Ja nüüd on pinge peal. Tea, kas see tuleb kasuks või? Ai, näe, 10-7. Nii et viivistasid. 10-7 tegelikult päris hea tulemus, aga nagu aru saan, siis ise sa päris rahul ei ole. No, kuidas ma saan rahul olla, kui ma ei võida? Et on selline võitja hing on sees ja tahad alati esimene olla? Ei, kas just esimene, aga nagu... Sellega on siuke igav asi, et kui kogu aeg võidu peal väljas olla ja võit õnnelikuks teeb, siis saab maailmas olla ainult üks õnnelik inimene, kes on kõik ära võitnud. Et selle poolt ma päris ei ole, aga kuidagi kui see adrenaliin peale tuleb, tahaks ikka anda parima, et maksimumist ei kolm puudu. Aga kui siin ütleme, mängudes vabaviske joonele pääsed, siis milline tavaliselt tavavusprotsent on mängus? No, eks ta sinna sama 70 ringi jääb arvatavasti. Aga igal juhul FIFA Sport tänab sind 150 euro väärtuses sporditooteid sinu, saad endale korvpallivarustust hankida. Aitäh! Aga aitäh, saad sa tulemast! Täna, kõik jääd! Uus taar taas kahe nädala pärast!